Kuv ces nyob rau toj siab xwb na, nyob rau toj siab xwb, niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb, tsis tau mus nrog luag ua zog nyob rau nram nroog li. Nyob kuv tsev mus thiab os. Tiam sis txoj kev mus ua zog nyob rau xyoo 2020, 2019 ntawd mas tsis tau nyiaj them na, vim rau tias muaj kab mob heev. Luag txwv kab mob thiab cov nom tswv luag tsis qhib, tej koom ti, tej chaw ua hauj lwm los luag tsis pub qhib, luag tsis qhib ua thiab. Leej twg mus ua ces mus nyob ntau rho nyiaj noj xwb, ces ua tsis tshua tau nyiaj na, ua tsis tshua tau nyiaj os. Ho nyob rau xyoo 2021 mus rau 22 no, ces kab mob ces nqis na, kab mob nqis lawm, ces tsis tshua muaj kab mob. Tiam sis nyob rau xyoo 2021 los mus rau 2022 no, xuaj tshaj plaws li. Tsuas pom cov mus ua zog rau nroog koj, rau Npab Neej Npab Ntxa koj ces cov mus deev luag txiv los muaj, cov mus deev luag poj niam los muaj, cov ob leeg mus deev los muaj tib si huv si. Nyob rau tom Facebook mas muaj ntau heev na, muaj ntau heev li mas, xyov tsis paub hais thiab lauj. Vim hais tias qhov tsis muaj duab coj los tso no ces tso ces yuav txhaum cai na, tso duab lawv cov duab rau saum YouTube no ces yuav txhaum cai kuv thiaj tsis tso. Ces nyob rau xyoo 2021, 22 no ces kab mob kuj zam lawm, ces leej twg mus ua tiag kuj tau ntag, ua dag ua zog, leej twg mus ua tiag kuj tau. Yeej tsum ntag, yeej tsum nyiaj ntag na, leej twg mus ua tiag ces yeej tau tiag, tiam sis cas xuaj tshaj plaws li. Nyob rau xyoo 2021, 22 no ces tsuas pom cov uas Nyab Laj los muaj, Puab Yib los muaj, Nplog los muaj, mus ua zog na, mus deev luag txiv deev luag poj niam, mus sib thab sib deev li nkaus nkaus li xwb. Tus niam tsev los yog tus txiv tsev koj tuaj raws ti nkaus ntawm chaw ua zog koj, ces lawv muab thaij kiag tau ib qho me me ces muab tso kiag rau tom TikTok los yog tso kiag rau tom Facebook xwb. Peb Hmoob mas tsis txawj ua li. Twb pluag tseem mus nrhiav daim nyiaj thiab na yom, mus nrhiav daim nyiaj ces tseem mus thab li ntawd thiab ces luag muab nplua nyiaj thiab ces tag 20, 30 ciaj, 20, 30 lab ko ces tas lauj. Ces luag muab zaws nyiaj thiab ces tas lauj, los tsev ces plhws tes los xwb, los qhuav los tsev ces rov los txog ces los nrog cov poj niam hauv tsev muaj teeb meem thiab lauj, muaj teeb meem thiab ces sib cav sib ceg thiab ces sib nrauj kuj muaj lauj, sib tso kuj muaj ho, noj yeeb noj tshuaj los muaj lauj. Peb Hmoob mas tsis txawj ua li. Ces muab xav na yom, nyob rau xyoo no, xyoo 2021, 22 no mas ua zog yeej tau na, leej twg ua tiag yeej tau tiag, leej twg lim xeeb los ua yeej tau na, qoob los los kuj tau, nyiaj txiag los kuj tau na. Tiam sis mas xuaj tshaj plaws li, qhov zoo mas tsis pom li, qhov hais tias yuav los mus kawm kev cai los sis yuav los mus ua nyob li ib lub koob tsheej dab tsi mas tsis pom li, tsis pom nrov tshwm hauv Facebook thiab hauv YouTube no li, hauv YouTube no li. Tsuas pom cov ua tub hluas niam txiv hluas hluas mus ua dag ua zog nyob rau Npab Neej Npab Zas ne, mus rau nram nroog ne, mus deev luag txiv deev luag poj niam, mus sib thab sib deev ko kiag xwb nyob rau saum Fev no na. Luag thaij kiag ib qho me mas luag muab tso kiag. Hmoob mas tus loj tus yau tus me tus laus tus hluas tsuas pom saib TikTok thiab saib qhov Fev no tias yog li no li no. Tus no saib tus no muab cia xem mus rau tus tod, tus tod saib muab cia xem rau tus pem. Ua li ntawd xwb na. Xyov yog ua cas ua. Peb Hmoob mas tsis txawj ua tsis txawj khwv noj khwv haus li. Nyab Laj lawv sai xyoo no lawv muag ib qho khoom me me xwb, ib xyoos sai luag muag tau 100 kuj yog laiv, kuj yog qhov tau nyiaj xya me nyuam los noj. Luag muag luag ib xyoo xyoo luag kuj nyob luag, luag kuj noj luag li. Luag kuj nyob luag, luag tseem yuav tau tsheb loj tau av coj los nyob thiab. Peb Hmoob pes tsawg muab nqa coj mus pub rau Nyab Laj thiab mab sua tag xwb, yog ua cas ua no. O, kev ua dag ua zog mas yeej tsis txwv tsis txiav na. Cov mus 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 los vaj tse piam tag kuj muaj, muab vaj tse muag coj mus ntxiv nuj nqis tag kuj muaj. Cov mus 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 los txog cia los ua vaj tse tau zoo nyob kuj muaj. Los txog ntua nqa tsheej pob li ntag coj los yuav tsheb caij lauj, coj los ua lwm yam lauj, coj los xaiv tsev lauj nyob kuj muaj na. Ho cov los txog ntua muab vaj tse coj mus muag ntxiv kiag nuj nqis ob niam txiv nyob khoob khoob kuj muaj os. Peb teb chaws no na, xuaj tshaj plaws li lub npab neej npab ntxa ko ces, o, nyob rau xyoo 2021 22 no mas nrov tshaj plaws na. Qhov uas cov niam txiv hluas hluas mus lub neej piam tag sib nrauj sib tso tag muaj na. Ob leeg mus kiag kuj sib thab sib deev piam tag kuj muaj na. Ces kev ua dag ua zog tsis txwv tsis txiav, peb tsis muaj daim nyiaj ces peb tsis paub nyob lawm. Rau qhov hais tias leej twg kuj pluag daim nyiaj coj mus nrhiav, tiam sis tsis txawj nrhiav ne peb Hmoob na. Tsis txawj nrhiav ces mus ces nyob nyob ces tus niam tsis ua los tus txiv ua na, ces txawm tsis tsum lauj, plam tag txhua yam lauj. Peb Hmoob mus tsis sib ntseeg siab na, tsis zoo li Nyab Laj thiab Puab Yib Mab Sua na. Piv txwv hais tias peb Hmoob tshais, yog hais tias koj thiab kuv wb muaj ib qho teeb meem mas cim ntsoov cia hauv siab tag txog hnub tuag li hais ntawd, ua chaw dub muag tag tag sim neej li ntag os peb Hmoob na. Ho Nyab Laj thiab Puab Yib Mab Sua lawv mas sib ceg dub muag nti ntag, tiam sis mas ib me pliag xwb ntag tshais 30 fub lossis ib sij hawm xwb tshais luag rov zoo rau yus lawm, luag tsis tshawj chim rau yus lawm, luag rov zoo rau yus, rov nyob luag ntxhi, hauj lwm sib txib rov sib ua mus ua li os. Peb Hmoob mas coj tuj niag cwj pwm zoo li, yog kuv thiab koj na yom, piv txwv na yom, muaj xais muaj lus ces khaws ua chaw dub muag rau nyob rau siab lauj. Kể cả niam txiv kuv yog ho sis tus niag kwv tij kuv yog ho sis tus niag kwv tij neej tsa kuv yog na Hmoob no yom, kwv muab qhov niag chaw ntawd coj los ua chaw dub muag tag ib sim neej li. O, peb Hmoob coj tus cwj pwm no mas tsis zoo na kuv xav na yom. Tej tug mas nws pauv os, nws pauv tau coj rau Nyab Laj os, tej tug mas nws pauv tsis tsum thiab. Peb Hmoob mas pheej coj tus niag cwj pwm zoo no, Nyab Laj lawv sai, Puab Yib Mab Sua lawv sai, koj txawm sib cav sib ceg tag ua chaw dub muag, tshuav sib ntaus sib tua xwb, tab sis mas 30 feeb los sis ib sij hawm koj sai nyias rov ua nyias hauj lwm rov zoo li qub, qhov tas mas tas li xwb os. Tsis zoo li peb Hmoob na. O, ib tsoom phooj ywg, mus ua zog rau npab neej npab ntxa mas kuv pom ntau, pom rau Fev na, lawv muab coj los tso Fev mas cov kwv tij cia mus txhom kiag tus txiv los sis tus poj niam ntawd deev hlua ntawm koj na yom, muaj ntau them, muaj ntau heev tiam sis o, peb Hmoob tsis txawj ua. Ua no ces lub neej tawg tag lauj. Cov los ces los sib nrauj xwb muaj, sib nrauj nram koj los nyias cia los nyias li los muaj. O, nyob rau xyoo no mas xyoo 2021 22 no mas xuaj tiag tiag lauj, cov hluas no mas nrov tshaj plaws li. Ho yog nyob li lawv lam hais tias mus ua yog tias nrov tshaj plaws peb Hmoob mas nrov tshaj plaws na. Nyab Laj mas kuj tsuas hnov pom ib feem xwb, los saum peb Hmoob mas kuv pom ntau na. Peb Hmoob mas lawv tso ntau, tso rau saum Fev na, cov mus deev luag txiv deev luag poj niam nyob rau npab neej npab ntxa ko, kuv pom ntau na. Kuv tsis tso duab, tso duab mas yuav txhaum cai rau saum YouTube mas kuv tsis tso. Kuv piav ntawm kuv tus kheej xwb, kuv tsis cem leej twg. Tab sis mas txawm ho raug kiag cov ho mus deev ntawd thiab ho mus tau ua li ntawd los kuj siab ntev thiab, vim yog nej yeej tau ua li kuv thiaj tau hais. Kuv ces kuv kuj ua zog thiab, kuv tsis ua dag zog nyiaj txiag, leej twg kuj ntshaw leej twg kuj yeej ua. Daim nyiaj mas leej twg kuj yeej ua, tiam sis mas yuav tsum ua kom yog kev yog cai me ntsis. O, kuv pom ntau, pab nej tu siab lauj, nyias txhawj nyias tus kheej xwb lauj zaum no na. Yog leej twg pom kuv zaj xov xwm uas kuv hais no ho nyiam thiab no ces ho nias tom lub tswb pab đăng ký rau kuv thiab ntaus tus ntes rau kuv, kuv tseem piav ua lwm yam thiab. Kuv nyuam qhuav los ua xyaum ua YouTube xwb, kuv tsis paub ua thiab tsis muaj koom thaij zoo ua ces muab xov tooj ua xwb ces ua tsis zoo na, ces sawv daws ua lub siab ntev thiab. Peb ua neej nyob peb Hmoob yuav tsum sib hlub sib pab. Piv txwv nyob li cov ntseeg na, cov ntseeg sai luag 100 tug tsuas muaj 10 tug los sis tsib rau tug thiaj li tsis tshua ncaj tsis tshua zoo xwb lauj, yeej feem coob zoo ncaj tag lauj. Los cov ntseeg sai, cov phem tsawg xwb, cov zoo ntau xwb ntag. Peb ua neej nyob yuav tsum sib hlub sib pab, peb txhob muaj qhov sib cav sib ceg. Leej twg ua tsis yog peb ho nrog qhia xwb. Peb txhob hais tias o, ntseeg li no peb tsis nyiam, ho tsis ntseeg li no peb ho tsis nyiam, yeej yog ib tse neeg xwb na. Ces peb yuav tsum sib pab sib hlub. Kuv vam thiab cia siab tias kuv cov kwv tij ntseeg thiab tsis ntseeg, txawm hais tias zoo li cas los peb sib hlub, sib hlub sib pab mus kom txog hnub kawg, vim tias peb yog ib tse neeg xwb, thaum ntej ub muaj ib tug niam ib tug txiv yug los xwb na. Yug los xwb ces peb xya tau plaub tsib leeg kwv tij tej ces tsis muaj txij muaj nkawm los sis tsis pom qab tso sib yuav ces koj mus ua xeem no na, kuv mus ua xeem no. Ces koj mus ua xeem Vaj, kuv mus ua xeem Vwj, tus no mus ua xeem Phab, tus no xeem Lis, tus no xeem no. Ces xya tau ces mam tso mus ua li ces peb twb muaj pom qab tso sib xeeb mus sib yuav xwb. Thaum ntej ub yeej yog ib tug niam txiv yug los xwb, ntuj raug tej xeeb av nyam los mas hnov los piav dab dab neeg ne mas muaj ib lub plhuaj taub, ib lub fwb loj loj mas yus tsis tau pom thiab piav li xwb mas muaj ob nus muag nkaum rau hauv lub plhuaj taub ko mas muab tho me nyuam nkaum rau hauv mas dej kwv nyab kwv nyab kwv nyab mas ntuj twb nkaug, cov qhov ntuj qhov tsua ntuj twb nkaug mas dej twb xau tag lawm mas tshuav ob nus muag dim los xwb. Mas ob tug koj thiaj li xya los mus xwb no, no lawv hais na. No cov los tham mas xyov puas yog tsis yog, tiam sis mas peb yog ib tse neeg xwb, peb txhob sib thuam. Kuv pom cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg mas sib thuam thiab, sib thuam rau saum fev mas tshaj plaws li na. Ho cov luag yuav ntseeg luag yuav ua li cas kav liam luag, luag tsis ntseeg los kav liam luag. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws, peb sib sib hlub, muaj cas peb noj cas. Piv txwv tias kuv muaj noj ces nej tuaj nrog kuv noj, nej muaj noj ces nej caw kuv tuaj nrog nej noj. Peb sib hlub sib pab xwb, ua li xwb mog ces zoo xwb mog. Li ntawd na, zoo siab dua, peb rov qab sib ntsib na, zoo siab tshaj plaws. Peb rov qab sib ntsib dua rau kuv tshooj YouTube. Leej twg nyiam ces ho pab đăng ký like rau kuv, ntaus tom tus ntiv tes thiab ho ntaus tom lub liab liab tom lub tswb tom no na, ces kuv piav lwm yam lwm qhov nej twb pom na.